Shalom, selamat hari Minggu, madihita salutna. Selamat mamestahon pesta parjolo parningotan di hasasaor ni to di perbedia. Urian itu hata, ada orang tak mulai ibadah ta, martangi yang naohom mahita di bagasan rohatabi. Amin. Tabujima Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus. Nang pasauton baga-bagana di nadidokna di Yohanes 14 ayat 10 1 ayat 17. Jala pangiduak matu amai asa dilehon Tuhamu sada pangodianan na asing asai madongani kamu saliling-liling nai. Ima todi hasitongani na sotarjalo portibion aidang di ida jaladang di tanda alai di tanda hamu do ibana aina rapma ibana dot hamu jala di bagasan hamu ma ibana Pinuji madebata pada kita. Hasa saut ni baga-bagai ima hasa saor ni todi parbadia ima nuaeng nata ingot, nata pestahon dohot nata halason. Atong bongot mahita tu parsaoran nabadia, rap dohot debata di tonga-tonga ni partangnya ngata. Marede mahita sian buku ende nomor 102 ayat sada dohot ayat 2. Mar hide goar ni debata ama, dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tonde parvadia, na tu mau palangit dohot tanoon, amin. Songonon ni na Tuhan Jehovah, lehonokul Tuhamu roho naik baru dohot todi naik baru, tu bagasan ati-ati muna. Jala ucatoku do roha batu sian daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan. Jala lehonokku matondiku tu bagasan ate-ate muna.
ahudo mabahesa, asa marparange hamu di bagasan akabatikku, aka uhupupe rado tamuna, jala patu pamuna do, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo mandodange jala mengajari rohani akapor naporsia di khatam, mari tehiti tod di parbadia, say buhay marohanami, asa ture parwahon nami mari tehiti tod dimi, asa toktong go dame rohanami, makalason hagugoon nai, mari hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahidasian buku ende nomor 462 ayat 1. Patik ni debatasi hangul honota di pesta parjolo parningotan hasasaur nitot di parbadia sadarion. Tersurat di 2 Timotius bidusada ayat pitu sahat tu ayat walu. Ay dilehon debatado tu hita todi hagogoon, todi haolongon, todi pangarajayo diri, dada todi hatahuton. Otpe unako maila makatidakon tuhatai, jalaunang hailahon aku natarhuruk humokop ibana. Dohot mahotahe makokop barita nauli, sian hagugoon ni dewata. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan dewata. Ale Tuhan dewata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahobar tu patimi. Amin. Mari demahita sian buku ende nomor 424 ayat 1. Ale Tuhan debata amanami. Hodo debata nau mangusehon todim nebediai sumonggopi kami jolma na leaon. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktong kami mian di barita naulii. Todimido napa pungu-pungu kami huriam, asa masih jaloan jala masya olongan, songon akar ruas ni daging, ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sian akapardangolan nabagas do kami jojo tuho ali Jehovah. Say tangiho ma suara nami. Say patinggil ma pinggolmu tu mangigon suara ni anggu nami. Molo tung majujur ho ali Jehovah dia kadosa.
Tungi si mamanahan ali Tuhan, alai tahe maroha pamuation doho, asi maroham dianggu nami. Ali Tuhan Bapa amanami, asi maroham dianggu. Ale Tuhan Dewata amanami, moleate marohanami jala pujion nami maho, alani sude habal gaon, dohot hamuliommu nong pinapatarmu Tuhami. Namarasni roha dohami nuaeng ala nong dilehokoto di parbadia, sumonggopi hami. Alai namarningot dohami di sitaonon ni portibion, hinorgon ni sorimago COVID-10 natongon huadobe kami nuaing asi maroham di kami saitumibu masalupuhon sorimago COVID-10 sian tonga-tonga nami songon na pinatupam paluaon bangsom sian parhatobanan Misir niuluhon ni si Musa namarsagihon todim nabadiai tutonga-tonga nasida nang patola aek di jolo nasida namanugu nasida mamulus akapusat songon pinahan na tuat turura ditugihon tod di Jehova nasida tuhasonangan. Ali Tuhan Bapa amanami, asi maroham dianggu. Ale Tuhan Dewata amanami, say pasu-pasu mahuriam na maringanan dope di hasianganon. Asa nang pe mangadopi parukilon huriam. Ala ni sorimago COVID-10 toktong ditabay ho sila lehon tuhuria. Asalam ganda torop ni parbarita nauli. Dohot pangajari. Dohot para siniruhan na mamaritahon habalgom mo di portibion. Pakai mahuriam gabe habaoran ni pasu-pasum tuak kana humaliang. Maradopon akan nahurangan dohot akan nagalik. Pasu-pasu jala pargogoy akapartohonan di huriam. Say sondangi jala pasu-pasu sudah parpunguan ni halak Kristen. Di gereja, di parsikolaan nang diwagas nabi. Say tatap maruas ni huriam. Manang di dia be maringanan dia kainganan na marseraki. Molo be ikon mangadopi si taonon di tikyon. Alay bos do rohanami na paujungom mudui marhide asini roham. Jalatogom mudo tuhasonangan. Ali Tuhan Bapa amanami, asi maroham dianggu. Jala sesa manusanami. Ale Tuhan Dewata amanami na di banua gijang. Hodo na batupahon hasesaan ni dosa de kami. Halak na dangolon. Maritehide anak haolongan ni roham. Saya si maroham di kami. Akan mangarsakon dosa nami. Saya sahabi matu dubagasan rohanami. Hasesaan ni dosa nami. Legon matuhami todim nabadiyai. Asa unang ganggu rohanami dia sini roham. Alay asahot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dusa dohot roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabe pilihan na mangulu. Jalan abadia maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata. Roma hamu tuahu asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dadap. Botardo bahenoku songon itak. Nang pirara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do museng. Hasangapon ma di debata na di kijang. Amin. Marede mahita sian buku ende nomor 114 ayat 1 ayat 4. Hatani debata turpuk di pesta parningotan hasasa orniton di parbadia sadarion. Imanatar surat di Galatia bidu 5 ayat 10 onom sahat tu ayat 20 onom. Alayodo hudok marguru tutut diima hamu marparangi. Unang pasaut hamu hisap-hisap ni daging. Ai nama ramu tendiru sakap ni daging jala maralohot daging itu sinakap ni todi nama sioloadoi asa unang pasaut hamu pinangido ni rohamuna. Alay molo ditogihon to diihamu dang ginonggoman ni patik hamu. Alai tadap do parulaon ni daging imam parmen momon daron para gadudo. Hasipeli beguon, hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, parungut-unguton, parsalisian, partahi-tahion. Bunuh-bunuh, parmabukon, kaumurusun, jalahakan nasuman kusi, naung pagwaw na jolo kamu sonino nawai dang teanon niaka mauluhon si soni tiara jauh ni debata. Alay aka odo parbue ni todi, holong dohot las ni roha, dame dohot labas ni roha, habasaon, habasaron, hapor seaon, halabohon, dohot hatomanon. Dang marano patik dopak akasi sokoni. Alay akan naginonggoma ni Kristus Jesus, diparsilakod do daging na rap dohot akaisap-isap, dohot sakap-sakap. Ia dun dipangun todi ita tapangaragay on matodi. Unang tayahi hasangapon na rumar. Unang masiasapan manang masilatian. Ima sahat na. Martua akan tumangigon hata ni dewata. Jala naupiopsa. Amen. Marede mahida sian buku ende nomor 464 ayat 3.
tahati dako mahapor siyautay, songon na hinatindakon ni dongata sa hapor siyaut di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit dohot tanu. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah, na sasadai, iman itu buhon ni si Maria, na gabe-gabean sentod di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumao na bernit, di pangkuhuman ni silatus, na mate tarwajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolo di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pai mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai nama dok, mulak mangolu sogo daging ni halak nong mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Amin. Marede mahita sian buku ende nomor 100 sia ayat 2. Shalom, titing di mingguta sadarion, boy mata jaha, naung di-share sitwa lunggu masing-masing tu grup ta marsada-sada. Martangi yang mahita. Mau liate hupasa rohanami tuho di bata, di siala asi dohot holong ni roham, totong doho madungani hami, mangalehon gogo nang hahipason di hami. Didongani ho do hami Tuhan jala dipargugui ho hami, mangulahon akaulahon na pinasahatmu Tuhami Tuhan. Atong Tuhan mangido hami siyan nasa rohanami, pasu-pasu manuhula ami nasa lilingon, gabi hamulyaon di guarmu Tuhan. Tuhan di bagasan tikyon, mangido hami, siyan nasa rohanami, di botohodo Tuhan, aha namasa di luat nami, di Indonesia bahkan di Portibio Tuhan, ima pandemik COVID-19, nasipata hami hatahuton, marnida nama saot Tuhan, sipata bobono saddo rohanami mangadupi Tuhan, alai napos dorohanami Tuhan, hodo totong madungani hami, hodo mapergugoy ho kami, palua ho kami sude sian virus COVID-19 Tuhan. Alani Tuhan, mauliate dodohonon nami, sahat tu sadariot Tuhan, lolos dohami sian pandemik COVID-10 sia Tuhan. Sude na Tuhan dangalani gogo nami, holan asini roham dei. Atong Tuhan, say pargugoy mahami, say lehon madihami roha panguluyon, laho mangihuton sude himbauan ni pemerintah Tuhami.
ala huboto hami do Tuhan, napadinggaton parnguluan nami di Tuhan, jala marhite kepatuhan nami tu pemerintah, dohot tu akka hamba hukum Tuhan, sudenai untuk dinggan ni basamdo di hami, ala ni Tuhan, mangido mahami Tuhan, asa ho totong na mangalehon roha bisuk, diaka pamerta nami siat tingkat tertinggi sahat tunau toru Tuhan, dohot mangalehon hasabaron hagugon tu para dokter, para medis Tuhan, suang songoni tu hamba hukum, polisi, dohot TNI, Satpol PP, dohot sudena bersangkutan tu si Tuhan. Lehon Madina sida gogo do lasni roha mangulahon sude ulaon na pinasaha mutu nasida. Padao sian nasida keputus asaan padeleon ala ni loja ni nasida Tuhan. Ala ni Tuhan mangido hami tu akka dongan nami warga masyarakat asa homa totong namad dongani hami asa boy hami mangihuton sude peraturan-peraturan ni akka pemerintah. Tuhoma hupasahatami Tuhan ruasmu, ruas HKBP Ciputat. Sude hami ruasmu madok mauliate tuho Tuhan. Ala ni padongan yommu. Sakasatiomu madongani hami mangalehon hai pason. Molotung pe adong ruasmu dongan nami sisolho nami napeak di podomanna alan namarsahi Tuhan. Jama ma pamatang nasida Tuhan, angkat masude panahit na dong di pamatang nasida, asaboy nasida marlas ni roha, songon hami na maka marlas ni roha, madok mauliate tuho Tuhan, tung masailas roha nami, nunga ditongos hoto dimto di porbadiai, saor tuhami, saya jari mahami Tuhan, laho mangulahon akan nadenggan di jolum Tuhan. Asiroham Tuhan, marhite todimi lehon dihami, halabohon dohot burjuni roha mangulahon sude akaulaon na pinasahatmu Tuhami Tuhan. Asiroham Tuhan marningo dope hami di gerejam dohot di ruasmu naung di bagasan sihol hami laho mar saor di bagasan huriam di gereja Tuhan. Asiroham Tuhan tangihon sihol ni rohanami i Tuhan posdo rohanami ditikina dinalehet bainomu lehonommo do Tuhami tikki laho marsaor dohot dongan nami nahu haolongi hami nama kaporsiai ho di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Suang songoni ti lingkungan ni huriam HKBP Ciputatot Tuhan, masyarakat lingkungan dohot pekerja gereja, tuhodo pasahaton nami Tuhan. Sailam tabbay hahipason do las ni roha di nasida, asaboy nasida di bagasan las ni roha, mangulahon sude akaulaon na pinasahatmu. Suang songoni Tuhan, parhaladom padita situa dohot Bible Pro, dohot ruasmu HKBP Ciputatot Tuhan, sai pasada rohanami di bagasan huriam, holong nasyakoy totong mangarahut hami, asaboy hami mardame sonang, jalaboy hami, menerima sude keberadaan nidongan nami, manang perbedaan pendapat pe Tuhan, ajari hami menerima sude aka pendapat Tuhan. Siakodo hami mangido hagugon, dang terbahen hami Tuhan manangaha soalani asini roham di hami. Alani Tuhan hupasahat tami mahuriam HKBP Ciputat, rodi parhalado, rodi sude namar tugas di huriamot Tuhan. Holan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, mau liate madiho Tuhan. Amin.
Cima Tuhata, Marede Mahita Sian Buku Ende nomor 463 ayat sada. Damen debata na sumurung sian saluhutna parrohal. Hima mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhutna amanami inanami sudi keluarga sehat-sehat mingguta sadarion. Ima pesta parjulu pardingotan asa sahur ni tod di parbadia. Jadi sahur tod di parbadia tod di debata manggonggom pa sonang merlas ni roha bolong sudi akka holso doho arsak. Bolobui meka maju hita sudi marsi jalangan. Horas madita. Hatan itu hatta imana nenet sian Jesaya bidu ono pelutulu mamuka sian ayat 10 sada sahatu ayat 14. Sonoma didok disi. Alai saya totong do anggo ibana marningot di bag sona uju dingulu ni si Musa diaka ari narubi. Alai anggo naung didok nasida di dia do ibana nong mabuan nasida nakok siallo rap dohot parmahan ni parduan ni biru-biruna. Di dia do ibana nama sagihot todina nabadiai tutonga-tonga nasida. Isebana nama nugu si Musa marhite siat tangan hamulionna nang patolak aik di julu nasida laho mabai baritana saliling lilingna. Ibana nama nugu nasida mamulus akka pusat. Songon hoda diadaran dangdung tertutup. Songon pinahan natua turura ditugihot tod dini jahoba nasida tuha sonangan songonipe ditugihok ko bangsom asa mabain guarmu marmulia. Ima sahakna. Dihamu dongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Minggu hasasahor nitodi parbadia. Di guari Pentakoste. Jala minggu nabalga. Nadus akka pesta-pesta di Huriata. Sian Natal Pasca. Jala molo taida di Huriata 2 hari tapestawan padudut dok sugut. Berarti gudang hinauli doho pakkorhon. Niasa sahur itu di perbadia. Jala pesta Pentakoste diulahon
halak Israel, bangsa Israel najulu songon pesta syukuran haruruar ni bangsa sian tano perhatobanan Mesir doho tadda halongangan ke-10 tulah. Merdumai dohot pesta gotilon. Lima berkat Tuhan yang melimpah. Jadi mula pas hasa saurito di Parbedia lima pesta Pentakoste hari ke-50 disima roh sahur turun Roh Kudus sesuai yang Tuhan Yesus janjikan. Nah di baga-bagahon di Kristus Yesus ada orang somanai. Jadi bolo Yesus ma baga-bagahon 50 hari ma dung hehe Tuhan Yesus sian tanomanna. Di baga-bagahon di mana dui di Yohanes 14 ayat 10 dok 10. Dang loa sonna sisia dok naporsia somarama. Todi pangodian madongani nasida laho mamaritahon barita nauli bersaksi tentang Yesus kematian kebangkitan. Bersaksi tentang Yesus anak Tuhan. Jadi Roh Kudus yang memberi kekuatan. Roh Kudus memberikan kesaksian. Alanido hasasaur ni todi Parbedia di hari Pentakosta sahali doi. Rodi saliling-lilingna. Edang adokea moloteida martangi yang supaya turun Roh Kudus. Badadung naik turun atau Roh Kudus. Sehingga Roh Kudus. Ngami atau di Parbedia di hita saduhutna. Alai bohado rohata majakon. Todi Parbedia asamian di rohata. Hido nanido di sada Korintus 3 ayat 10 rohami bagas joron debata jala todin debata mian di bagas akko. Todi ngamian di bagasanao. Jala ido nanya tidakon. Naneng sulikitan nihatan debata marhiti jamita sadarion todin debata menugu bangsona naporsia tuasonangan. Turpu jamita trito jasaya pasca dung hamu mulak siap pembuangan Babel. Totu balas doroani bangsa mulak. 70 tahun di pembuangan Babel. Mulak tubo napa sugit las roha. Molo sonari gudang dona marsak dongata. Ladang luas mudik mararaya lebaran. Jadi susah. Gudang do marusaha. Kita pe molo seluas do mulak dia kaulaon arsak niroa dohot las niroha tu bona pasugit susah. Jadi bangsoi nungapi 70 tahun bangga bersuka cita kembali tu bona pasugitna mulak tu hutana nunga dinipi-nipi onon. Nunga gabe sita-sita ni bangsoy. Alai kenyataan hatarida dusahat di bona pasogina dak songolas ni rohana sida. Hadir punasida do tipak sudi dang lau pikiran na ngapi 70 tahun ditinggalkan.
berarti mengulang ma, ikoloza ma, laho mengaruka kembali, paturehon muse, lupa nasida, 70 tahun nasida di pembuangan alai boy mulak, lupa nasida nadebata madongani, nakpe kesulitan, walaupun kesusahan, mereka lupa. Jadi bodo gudang jolma kesalahan besar di ngudwon. Bodo mago hinauli, hinadenggan ni sataon ala arsak sepersatok hina sadari. Bisa. Ada kuboto hita sonari, songon bangson. Bolo tidak, dia ya 10. Alai mangguturi doang gunasida ninna jala diar sakit todina nabadiai asa hak tusi kita bera masalah pandemi covid adong do deba nalam dausian debata nata peta patu pasongonon permingguan dibegas marhite ya rekaman batong do dangaruk taulora. Anggo berek kami do memang ya ruaska warga kita yang memakai do melaksanakan ya bapaling ma biga mudah-mudahan melalui pesta hasasori atau di parbadia menggerakkan ulu hita digerakkan ulu hita dipature jala bang somat dokon bangadauh hamisya debata. Dan harong becapur tangan debata. Ngayon ipaluas be asal mamulak. Imapat dot ni Juda. Dan harong be debata huida hami. Dak songon na jolo be debata. Anani do batay do turpukon. Didok panurangi. Alai sa totong do anggo ibana marningo di bangsona uju di ngolu si Musa. Tetap Tuhan itu sama. Songone detai di hendak dan sekolah minggu. Tuhan Yesus tidak berubah. Tuhan tidak pernah ingkar. Do di pagu kaponi mana do alfa do omega. Ibana do bonana, ibana do ujungna, ibana do debata najolo, ibana debata nuang, ibana debata. Naneng roh. Tetap, Tuhan tetap. Songo dia pe. Alanido badebata namenugiho bangsoing haruar satano Mesir los ido debata. Namanugihon ngulak sian habuangan. Alai dang diidai ala ni hasusahan. Kesulitan kita besar-besarkan, kita lupa akan campur tangan. Lupa akan berkat Tuhan. Alanido unak babel-gabelga asusamu. Alai bohado ho melewati kesulitan. Menunjuk kesalahan besar di ngulu. Bolo tababel-gabelga asusata las bodo hita lupa tu debata. Lupa tu nama pahida. Alanido didok disi diria do ibana nama buan nasida nakok sial laut rap dohot permahan parduan nebiru-biri. Idia do ibana nama sagio todina. HP dia susahan do arsak niroha do las niroha mia do debata. Hidong go hatan debata, hatan debata Tuhan. Di Matius 10 ayat 20 di dia hamu marpungut sada 2.3 nong disidap. Alai bui bangsoi. Bui madok. Songo dia de mata manugyo bangsona
marhite todina songon angin mabola laut rara. Songo dia de mata manogio bangsona rabdoho aka parmahan biru-biru. Bukan gampang. 2 juta dibuan haruar satano Mesir. Berjalan bersama-sama hutan belantara, padang gurun, dang di boto nasida do petano si tujona, holan na di pabua do tutano nago susu do si tuak niloba, ido jajin debata. Marhite-hite todina menuntun manugunogu. Borngin tiang api, harian tiang awan, obun, manoropi asa sonang. Songonido nang bangsoy. Dang mubah kasih setia Tuhan. Holong ni debata tetap kepada bangsona. Alai bangsoy dang marnida debata terus menuntun selama perjalanan bangsoy sahatu tano perhentian tanah kanan. Tujuan. Tujuan nak. Alanido didok desi ditugihot todini Jehovah nasida tusa sonangan songonipe ditugioko bangsom asama bain kuarmu marmalulia danga dong naneng si igilon debata cuma disudi perdelanani halongangan tanda keajaiban na dipatu padibata nama Tuhan terus diagungkan. Itu de parsita debata marhite ulota naringgan nauli. Dibega sapardanalta. Hararat harajon debata. Lam gadda panandon jolma. Dinggabasan debata. Yalan hido dibegasan partikianon. Bohado hita mengauhon. Hasa saurito di perbadia. Mengulah di diriku. Dirim keluargam. Nipem, jaka para sorata. Songon epistel tak. Didok daging pes. Todi parbadia. Barbani daging bawa mak. Pamunuan, parmabukon. Pangitsakion, pamunuh. Perbedaan. Perbuani todi. Melotajah anak ingat Galatia 5 ayat 22 dong siai. Jala melotaida di Efesus 5 ayat 11 sia tadi doi dia namabuk di bayan anggur. Alai. Bagok todi maho. Namabuk di bayan anggur dikuasai anggur. Go todi dirajai todi roha nak pikiran. Dia boleh dirajai todi roha dok pikiran. Batarida ma disi memuji debata. Ediok kamu mamarede ma. Situasi dia pe buni lewatan marhite las niroha. Sonang niroha. Molo taida udut namu senang. Madok mau niate bersyukur. Masih Tuhan memberikan napas kehidupan. Walaupun susah, walaupun kurang, mata pencarian, hurang pangabahan di hita, alai sehat kita. Syukuran doi, hamalati honota doi, buru pehita mangulu.
Buidope sehat. Nadigo kita di baboy pasare perroha. Rendahkanlah dirimu seorang dengan yang lain. Itu kondisi. Jala dang mangulahon aka najat. Dau aka ulahon harorang. Syarrohata. Babagas dong. Aka naritugiho todin debata mampu marnida capur tangan ni debata di bagasan guruna. Mampu manidangi nakpe so apala belgalas ni roha na so apala dapotak kita niaka pangabahan na suksuk. Tetapi mampu dia bersyukur walau memang tidak dapat. Jadi odo nabui si auhonota di bagasan gulu bagaimana kita mensyukuri dan kosai berhasil kosak sukses asa mekel hita manang marlas ni roh hita manang selamat alai batong do nakpe so apala rezeki songon nasional di partikian masa pandemi COVID, kita mampu masih bersyukur, itu roh Tuhan bekerja. Todin debata mangula di bagasakko. Todin debata mangula di bagasakko, bui dengan parsaurammu. Bui dengan akka pabainammu. Bui dengan akka penilaianmu. Jadi saurdut hata doho pabainan. Jadi bagasanima molo taida naking buima dituntut debata hita ala tajakodo todin debata manari pari namaol penaroking. Bolo didok naking disi manogi ho tua tutoru turura. Mamolus alam samudra pusat. Jadi Psalmen 27 ayat sada satu nomi Jehovah si parmanao daktagamon nau mabiar ay di patongon datu sapala na lumok mata mual tuani nakpe merdela na rura di goman hiamatian di batak kudo. Jala panindangion tongon tahe tinggal basa doa seniroan debata mangiring-iringau saliling mangulu. Alaton di debata. Mia di bagasa di mana? Ibotoy mana? Dak saya dinggan, dak saya tabo, dak saya las niroha. Alai mau lihat Tuhan diudu todo pe hosaku, diudu todo pe nguluku. Dilokodo pe kesempatan. Laho memperbaiki, laho mubah. Laho manesa. Ini kehidupan. Alanido. Ngeluan. Melalui debataro pe kesempatan. Ya kita berbuat yang baik. Tak sesa dosata. Tak topoti dosata. Alanido. Tongon tahe dengan basan debata. Payu iu tau saliling mengolu. Dungi masukaku ma bagas ni damang. Omma. Satu perhentian ni. Imana manugu-nuguau sahat tu hasodang ani. Belum tentu hitabui. Anggo sotod din debata do. Alanido saya berjumah horasi rasa mate nina. Dungi lonokuma. Ini. Itu no marga. Jadi unang loas todi daging. Todi ni jamanon. Todi ni portibiom mangarajaiho. Asabotomu dibata nadoko namian di tonga-tongan. Jalaima hasasaur di perbedia. Di lo debata sehali untuk selama-lamanya. Dangna adong pesta kosta padua hodao. Hita marminggu na 2 hari do. Olah sehari do di lo debata.
ulon ni apostol 2. Ido aso songkot ton di parbadia. Jadi miat ton di parbadia taboto maulahol lomo ni rohani di bata saliling mangulu hita di Portibion. Amin. Mau lihat Tuhan dengan ibasam doa sini roham payut tiutami di bagasa perdalanan ningulu diaka namaol naroking dohot adaran rura ditugu-tugu hohami daktar tutuk dang madebu todim manugu-nugu hami mangulahol lomoni roham batu pahon akalas ni roha mabay nauli doho nadingkan todim manuturi hami oboto hami aka ulon najat oboto hami laho manesa dosa nami mangido hagugun syakko asa boy ulok kami lomoni roham manidangi habal kamu di Portibion nyala todim namian di bagasak kami mangojar hami manotong madok mauliate doh marpak kirimon na mangulu saliling mardalak kami di Portibi nabuba-buba hot kami manotong jala burjuk rasa mati di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Mare demahita huhut papungu piliata na parculu doho na paduan tuhatopan. Asini rohamu puji palao marobusa dipaia soro aku kabesoranganmu ingananmu rohanami tonimi manggohi wakedobot ngolunami kameu Moti marohaku asamoy goan buang say maban mapasu-pasu na marite sianang ingananmu rohanami tonimi manggohi pakedobot ngolunami kameu Huriani tuhata pos maroham aito dini jahuba do manugu hamu tuhasonangan alani totong mahamu marpakiriman na mangulu tu ibana ay saliding di Portibio kita saronggom do akka parukilon hapor suko do sitaunon manosa ngudutta molo toto kita marpakiriman na mangulu tu di bata doho tu baga-bagana manaham mahita memulus saluhut nama sai saha rodi ujungna. Adido hatan debatado di Jesaya ono 20 ayat 14. Songon pinanna tua turura ditugiho todini Jehovah nasidatu hasonangan. Songoni pe ditugyoko bangsom asa mabengwarmu marmulia. Unang matay haki hasangapon na rumar, unang mamasyasapan, manang masilatean. Alay borhat mahita tu Portibion,
maparangehon todini Tuhani laho marparbuyon. Holong doho las ni roha, dame doho labas ni roha, habasaron habasaon haporsiaon halaboko doho hatomanon. Ayak kaido dialomon di mata laho parohon harajon di portibion. Tatangnya kumapiliata. Ali di batama namin na diwanwagi jang horo haroro ane saluh silaleo naringa doho nasa ulibasa na malutus. Upasatay masyan ng lami tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may kayop na husus di julum. Masupaso may jalaramote asaw parhasyak kami pilihan o patibul honarajam di tongatuan uriam do iportibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalam tadahami gudang ni silolomi tuhami. Asalam kirkir hay madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Diyos Kristus Tuhan nami. Amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan dibata amanami naso tarasam do gudang ni silolamu dihami. Todin na bediay di loko tu hami jolma sumanggopi hami naliaon. Nomar gaido di loko tu hami jala gumudang do isian portibio doho sian pangsina sudina. Ope mauliante marohanami jala pujion nami. Jala homa tuhawan debata di sudi akka hasangapon sudi habalgaon doho hamudiammo. Naupi napatarmu tuhami. Saya leo hamato di parbadia itu roham ni huriam. Akka naulumai huton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala di patotok kami. Mian di bagasan barita nauli. Ale to di parbadia, saya pasada mahuriam na pinuk kami. Asa masih jaluan jala masih aulongan. Songon akar ruas ni daging Tuhan Yesus Kristus Nabi adiai. So dangi jala patiur mahami asau tadahami akadu sanabal gadoho na mekmet si pasidingon nami. Saya buas maho manesa dosa nami. Asalam badia jala ibaru hami ganupari. Asa terbaik kami saur di bagasan huria nabadia nasa sadai. Saya odi hojala padu mumahami tuamai. Asa posrohanai madok. Aman nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan. Saya tabay siloleo tuhuria asalam gadda torop niaka parbarita nuli doho pangajari. Doho para siroha nama maritaon habal gamu di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sudi parpungan elak Kristen di gereja. Di parsikolan nang di begas nabi. Asa tau nasida saur tupungan sugut. Saya sungguli akan tarpudum. Jala pargugui akan nagali. Saya songgoti ima akan aneyang dohot natakang maroha.
Saya tinggal hon nasida hacaton nasidabi. Saya parrohai akan nabujuk roha. Jala apuli akan namarsa dohok nadanguli. Asa unang di rupa-rupa portibion akan namangului ho. Saya tata mana tergugut. Dohok na pinaburu-buru ni halak. Ala ni haporsyaw di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida maralus jalamiam maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni aka panggonggomi doho pangum asa tigor nasida. Jala asa dia biare nasida ari paruman sugut. Saya patugu haporsion nami. Asa totong hingot tami nong sesa dosa nami. Jala buanom muhami tuang uluas sugut. Saya sungguli pakirimon namangulu di hami. Asa pos rohanami. Nang malake dagingon panguluan muda muse, asa masuk kami marnida, di bata ama marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyaman amin ari banua gijang, saya pinolbadia magwarmu, saya roma harajamu, saya sak malamani roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadadon haulua siapari. Saya sama dosa nami songo peresa nami di dosa dengan nomor dosa tu kami. Una kami tu giot pangujunan. Padua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Saido pakot Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasor homadamena tu todim. Amen, amen. Horas, selamat pesta perninggotan hasasor di Todi Parbadia. Todi Parbadia mengaliong gugu. Todi Parbadia mengaliong pakrimun namangulu. Memulus pandemi COVID-19. Amin.